بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابع. Kalau di والسابع apa nih? Di mana? Kok mati mantep. Bismillahirrahmanirrahim. والسابع, dhinèng tatakrama sè nomer pètto' dhâri tatakramana ghuru asareng santrèna. Sè nomer pètto', والسابع, dhinèng sè nomer pètto', أنه panèka jhâ' saongghuna kalakowan. Panèka إذا سلك, nalèkana ajhâlân, الطالب pasèra santrè, في التحصيل è dhâlem ngasèllaghin, في التحصيل è dhâlem ngasèllaghin, فوق ما يقتضيه, è dhâlem attassa parkara, يقتضيه sè netrapin dâ' kemma, يقتضي sè netrapin dâ' kemma, ponapa حاله tèngkana thalib. أو ما يحتمله, otabâ parkara sè kowat nangghung dâ' kemma, طاقته ponapa kamampuna santrè. وخاف, وخاف bân kabâtèr الشيخ pasèra ghuru. ضجره dâ' ka ta' mampuna, ta' mampuna santrè, ta' mampuna thalib. ضجره dâ' ka ta' mampuna thalib. Terros kadhi napa? أوصاه, maka notora. أوصاه, maka notora pasèra alim, ه dâ' ka thalib. أوصاه, maka notora pasèra alim, ه dâ' ka thalib, بالرفق kalabân alos otabâ bellas, بالرفق kalabân alos otabâ bellas, بنفسه kalabân abâ' dhibi'na thalib. وذكره bân makènga' pasèra alim dâ' ka thalib. وذكره bân makènga' pasèra alim dâ' ka thalib, بقوله صلى الله عليه وسلم, kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "إن المنبت," jhâ' saongghuna orèng sè mapaya dâ' tompa'an. "إن المنبت," jhâ' saongghuna orèng sè mapaya dâ' ka tompa'an. "لا أرضا," panèka tadâ' dâ' ka bhumè, "قطع," putus, ponapa mombit otabâ tompa'an. "قطع," sè putus otabâ pegghâ', ponapa mombit otabâ tompa'an. "ولا ظهرا," bân tadâ' dâ' ka punggung otabâ bâlâkang, "أبقى," sè tettep ponapa mombit. otabâ tompa'an. Maksodda sanèka, tata krama sè nomer pètto', manabi nèngalè santrèna nèka mempelajari fit tahsili fauqa ma yaqtadihi haluhu. Mempelajari pelajaran sè bânnè bâktona. Santrèna mempelajari pelajaran sè bânnè bâktona, jhâ' rèng ghi' jilid sèttong pas ètegghu' jilid lèma' tho' otabâ Al-Qur'an ompamana. Jilid duwâ' ghi' ta' paham, la Al-Qur'an tho'. La ta' mampu, kemampuanna ta' mampu. Terros ghuru nèka kobâtèr. Kobâtèr ta' mampu, maka kodhu pakènga'. Santrè nèka pakènga'. Soro kènga'è bhâdhânna. Soro kènga'è abâ'na. Jhâ' terlalu ngoyo. Mon ta' mampu, jhâ' paksa. Sanèka. Makènga' kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innal mumbita la ardhon qata'a, wa la dhahron abqa." Jhâ' saongghuna orèng sè mapaya dâ' ka tompa'an, makè leppa ètompa'a terros, jhârânna kendara'anna, bhumè nèka ta' kèra dâlâ pegghâ'. Adâ' nèka. Dhâddhi, makè leppa sè tompa'a tho' kendaraan nèka, sampèyan andi' mobil ompama. Ètompa'a tho' akalèlèngè bhumè sadhunnya nèka. Mobilla ancor, bhumèna ta' kèra pegghâ'. Nah, nèka. Dhâddhi, "Innal mumbita la ardhon qata'a, wa la dhahron abqa." Èngghi sampè' kasorra mobil ancor. Nah, nèka sampè' tengngana bâlângkangnga jhârânna sampè' ancor, bhumèna pagghun ta' pegghâ'. Nah, nèka. Maka dâri ka'dinto, ella wis, jhâ' bi-kabbhiyaghin. Dhâddhi, kodhu bâdâ istirahat orèng ka'dinto. Jhâ' pas awirid tho' ta' bu-ambu. Awirid tho' ta' bu-ambu. Sampè' rajina nganggur, ta' enga'-kènga'è. Maka lambâ' nèka kan bâdâ kan, sèttong rèng binè', sè binèna, sè lakèna nèka awirid tho'. Neng masjid tho', ta' war-kalowar. Bâdâ sè orèng binè' sè lakè' alako tho', ta' bu-ambu, sampè' sè binè' nèka ta' èken-rèken, ta' èkapolong tèdung. Akhèrra rèng binè' tello' nèka pas nyabis dâ' Siti Aisyah, akhèrra, "Arapa bâ'en?" "Ano, kaulâ nèka padâ rèng lo' andi' lakè. Lo' tomanè tarèn-tarèn bi' lakè kaulâ." "Arapa lakèna?" "Awirid tho', ngajhi tho', alako tho', ta' toman man-preman dâri masjid." Ayo, lagghu' nyabis kabbhi dâ' ka Rasulullah. Akhèrra kèpadâ Rasulullah, pas bi' Rasulullah lakèna èpanggil kabbhi. "Èdhâ andi' binè rèya?" "Èngghi, Ghustè." "Lah, terros, la kalo' tomanè èntarè bâ'en?" "Anu, Ghustè, tako' terganggu kaulâ amonajat dâ' Pangèran mon ghi' sambi tèdung polong bhâreng binè." "Èdhâ tao, engko' rèya palèng takwana manossa. Engko' rè palèng semma'an manossa dâ' ka Pangèran. Engko' jiyâ ghi' apolong bân tang binè. Yâ ghi' tèdung bân tang binè, yâ engko' ghi' sambi nolongè tang binè è ma-roma. Dhâddhi, wis, lo' osa, anu, lo' osa pol-pollaghi, kabbhi jiyâ dhâddhi ibâdâ. Bâ'en è roma apolong bân rajina ibâdâ, nolongè binèna ibâdâ, alako ibâdâ. Dhâddhi kabbhi jiyâ pokok ènèdhin bhâghus dhâddhi ibâdâ. Dhâddhi, makè la bâ'en jiyâ lo' bu-ambuwâ sè ajhâlân, bhumè jiyâ ta' kèra pegghut, ta' kèra sampè' dâpa' ka koco'an bhumè. Sampè' omorra sampèyan tadâ', bhumè nèka ta' kèra pegghâ'. Sampèyan la ajhâlân ka bârâ' ompamana. Mungkin ghân Mekkah ghi' bisa. Ka bârâ' terros sampè' dâpa' ka ponca'na bhumè. Nèka. Sampè' matè sampèyan ta' kèra dâpa'. Ajhâlân terros. Ta' kèra dâpa'. Dhâggi' dâpa' ka bârâ', sè ka lao'. Dâpa' ka bun lao', sè ka tèmor. Dâpa' ka tèmor, sè ka bun dâjâ, sè ka bârâ' dâjâ. Lah nèka sampèyan akalèlèngè bhumè nèka, sampè' matè sampèyan ta' dâpa'. Bhumè nèka adâ' putus. Nèka. Maka dâri ka'dinto, èngghi ampon ngala' samampuna saos. Mon ghi' ebbâ sampèyan ghi' mampu nèka neng ompamana pottrana sampèyan neng nahwuna ghi' kellas Jurumiyah otabâ Imriti, empon, lo' osa soro ngajhi Alfiyah. Dhâddhi bâdâ tingkatan-tingkatannya, dâ' nèka. Èngghi la padâ. Nèka Kè Hasyim Asy'ari nèka sebenarnya metode-metode sè bâdâ neng pondhuk nèka ollèna Kè Hasyim Asy'ari. Aslina. Ampon la èajhâri bi' Kè Hasyim Asy'ari ka'dinto. Ghi kadhâng isti'dad, i'dadiyah, nèka èsoro Al-Miftah otabâ Maktubah. Nèka terros berjenjang dhâggi' ka Ibnu Aqil, ka Alfiyah, terros sampè' marè nèka ètambâi polè balaghah bân laèn-laènnèpon. Nèka nyamana metode pengajaran, tahapan-tahapan. Dhâddhi, sakuwat napa saos sampèyan ajhâlân, nèka ta' mungkin bisa dâpa' ka possa' bhumè. Palèng ghi' kèng kendaraanna sè rosak kaadâ'. Sè penting istiqomah, sè penting nèka istiqomah. Mangkana bâdâ ca'-oca' napa kèsa SKS ghi, sistem kebut semalam. Semalam ngajhi Al-Qur'an sampè' hatam, lagghu' tèdung samènggu ta' ngajhi polè. Nah, nèka lo' patè saè. Sè saè nèka napa? Istiqomah. Saarè sejuz, lagghu' polè sejuz, 30 arè hatam. Wa yahmiluhu, bân adidik pasèra alim dâ' ka thalib, alal anati, attas jhâlân on-laonan, on-laonan, wal iqtisadi, bân seddhengan, fil ijtihadi, è dâlem ongghu-ongghu. Nah, dhâddhi santrè ka'dinto ajhârin, ajhârin dâ' remma kalabân santai, kalabân on-laonan, seddhengan, coma ongghuwân dâ' nèka dâ'. Dhâddhi, makè la sampèyan nèka ngobbhudhâ, tapè sampèyan lo' serius ajhâr nèka pagghun èpakala sè on-laonan, sè istiqomah, tapè ongghuwân. Mon bâ'na bâkto ngajhi ongghuwân, mon bâkto motola'ah ongghuwân, ya motola'ah sambi nèngghu Facebook, sambi nèngghu TikTok. Dhâddhi pèkkèran bâr-salèbâr. Mon sè motola'ah 3 jam, coma sambi nèngghu HP, ya ta' lè-ollè. Walaupun nèng sajam, tapè serius ongghu. Serius ongghu. Lo' ghi' sambi nèngghu HP, kèng lepas èseriussaghi sè belajar, nèka bâdâ ollèna. Makè 3 jam mon sambi WA-an, sambi ajhelling TikTok, sambi FB-an, sambi ajhelling film. Lah, nèka ghi' ta' èpangghi hasèl, la. Dhâddhi kodhu serius. Laonan, tapè serius. Seddhengan, tapè ongghuwân. Wa idza dhahara, bân nalèkana nampa' otabâ jelas, minhu dhâri thalib, nau'u sai'amatin, nau'u sai'amatin, ponapa bârnana kabhusennan, ponapa bârnana kabhusennan, au dhajarin, au dhajarin otabâ keresahan, au dhajarin otabâ keresahan, au mabadi dzalika, otabâ kabidhâ ka'dissa-ka'dissa sai'amatin, amarahu, maka marènta pasèra alim, hu dâ' ka, maka marènta pasèra alim, hu dâ' ka thalib, birrohati kalabân istirahat, birrohati kalabân istirahat, wa takhfifil isytighali, wa takhfifil isytighali, bân ngènthèngngaghi otabâ madhemmang dâ' kasibu'anna. Bân madhemmang dâ' kasibu'anna. Dhâddhi manabi jelas, la jelas santrè ka'dinto berbagai macam kesibukan, berbagai macam kesibukan sè èadhebbhi bân andi' keresahan otabâ è dhâlem ngadhebbhi pelajaran nèka andi' keresahan è dhâlem amolaè ka'dinto, maka jhâ' torot bi' ghuruna. La, istirahat, istirahat. Mon ta' nem paham, istirahat. Soro istirahat ghâllu. Wis, jhâ' terlalu, jhâ' terlalu. Pas èkabbhiyâghin bâktona bi' bâ'en, dhâggi'-dhâggi' bâ'en jâ dhâggi' bisa stres kadhibi' bâ'en. Dhâddhi, soro, anu, soro napa ka'dissa', mon ta' paham, sabâ' ghâllu. Mahamin sè laèn, buka pelajaran sè laèn. Kan Kè Imam Ghazali jhughân saka'dinto, mon maca kètab ta' paham, anu, langkap ghâllu, maca sè laèn, sè paham. Karna mon sampèyan ngurusin sè ta' paham, nèka ta' ghellem rè-marè. Torot ghâllu dhâggi' ulangè polè, nèka biyasana pas paham. Maka dhâri ka'dinto, nèka penting, metode-metode ka'dinto penting. Wala yusiru, bân jhâ' aparèng isaro pasèra alim ala thalibi, attas santrè, bita'allumi ma, kalabân ajhâr parkara, la yahtamiluhu, sè ta' kowat nangghung dâ' kemma, ponapa fahmuhu, pamahamma thalib, au sinnuhu, otabâ omorra thalib, wala bi kitabati ma, bân ta' mampu kalabân nolès parkara, yanfiru dhihnuhu, sè nyebbhâbbhâghin buru otabâ nyèngghâ dhihnuhu, ponapa atèna thalib, an fahmihi, dhâri memahami, dhâri pahamma, dhâri pamahamma thalib. Polè, jhâ' sampè' ghuru nèka aberri' isaro dâ' ka santrè kalabân ngajhârin parkara sè ka'dimma parkara ka'dinto morèd nèka ta' mampu mahamin, karna bânnè bâktona. Bân polè karna omorra ghi' terlalu ngodâ, bânnè omorra èajhârin pelajaran nèka. Bân jhâ' sampè' aberri' tolèsan sè ka'dimma tolèsan ka'dinto karna sabâb lo' paham, bân karna sabâb omorra ka'dinto ghi' kana', dhâddhi akhèrra santrè pas ta' pernah bâdâ è pondhuk, pas ta' ngartè atèna dhâri mahamin parkara ka'dinto. Maka nèka jhâ' sampè' ghuru ka'dinto aberri' parènta, baik kalabân isaro otabâ tolèsan sè nyebbhâbbhâghin santrè ka'dinto dhâddhi ta' pernah è pondhuk, karna ta' paham dâ' ka pelajaranna, bân ta' kowat, ta' mampu mahamin dâ' ka ponapa sè èajhârraghin. Baik nèka kèng karna omorra, otabâ kèng karna pelajaran ghi' ta' nyampè. Nèka jhâ' sampè'. Dhâddhi kodhu èokor. Mangkana neng è pondhuk nèka biyasana ètes. Ghi' begitu maso' pertama, oh, arèya maso' kelas sèttong. Sè arèya maso' dâ' kelas duwâ'. Mangkana kadhâng bâdâ orèng wali santrè, "Tang ana' terro langsung maso' aliyah ka'dinto, Bu Nyai." Akhèrra mosemma' ka Bu Nyaina, pabi' Bu Nyaina ka pengurusnya, "Ajiyâ pamaso' ka aliyah." Padahal sanawiyah bhâi ta' mampu. Èpamaso' ka aliyah ongghu, ta' pernah. Ana'na bâdâ è pondhuk. Anapa? Pelajaran terlalu tèngghi, ta' paham. Jhâreng nahwu lagi ta' tamat, la paddhâng sè èajhârin nèka masalah-masalah balaghah, mantek, bân laèn-laèn èpon. Akhèrra ta' pernah bâdâ è pondhuk. Mangkana kodhu atoro' dâ' ka aturanna pengurus, karna pengurus ka'dinto kadhâng lebbi ngartè dâ' kamampuna na'-kana' santrè sè anyar. Wa in istasyarahu, wa in istasyarahu, bân lamon nyo'on pendapat dâ' ka alim. Wa in istasyarahu, bân lamon nyo'on pendapat dâ' ka alim, man pasèra orèng la ya'rifu sè ta' onèng pasèra alim, la ya'rifu sè ta' onèng pasèra alim halahu dâ' ka tèngkana man. Wa in istasyarahu, bân lamon mènta pendapat dâ' ka alim man pasèra orèng la ya'rifu sè ta' onèng pasèra alim halahu dâ' ka tèngkana man, fil fahmi è dâlem pamahama, wal hifdzi bân apala, fi qiraati fannin, Fi qiraati fannin, è dâlem maos fan, pelajaran, au kitabin otabâ kètab, lam yusyir, maka jhâ' aparèng isaro pasèra alim alaihi dâ' man, bisyai'in kalabân sèttong-sèttong, hatta yujarrib, sèngghâ nyobâ pasèra alim, dihnahu dâ' ka atèna man, wa ya'lama bân onèng pasèra alim, halahu dâ' ka tèngkana man. Dhâddhi, ompama bâdâ sèttong kèyaè èpèntaèn pendapat sareng orèng sè è ka'dimma kèyaè ghellâ' nèka ta' ngaonèngè dâ' ka kapasitassa orèng ghellâ', baik è dâlem pemahamanna bân è dâlem apalanna, maka ta' osa aberri' jawaban. Mangkèn kaulâ ghi' arembhâghâ sareng pengurus. Nah, dâ' nèka, jhâ' pas langsung memutuskan sepihak. Mon memutuskan sepihak, dhâggi' korbanna santrè ghellâ'. Sang kok dhâddhi korban, akhèrra pas ta' pernah bâdâ neng è pondhuk. Karena napa? Karena ta' mampu. Dhâddhi coba ghellun. Anu saos ghi' ngèrèng tes. Ngèrèng tes, mangkèn bâdâ tes. Ghâmpang mangkèn. Mènaghi mon nèka lulus, èngghi ampon, sampèyan maso' dâ' aliyah, dâ' nèka. Dhâddhi bânnè pas langsung kèyaèna pas mutusakin, "Oh, nèka anu ghi, nèka la tomanna sakola ampon, èngghi nèka aliyah ponan kèyaè." Dhâddhi nèka langsung tes kelas tello' saos, dhâggi' lè sataon dhâddhi ustad, ya. Ternyata ta' onèng maca kètab sama sekali, umpamana. Dhâddhi kan akhèr dhâggi' sè desa sè dhâddhi korban nèka santrèna. Padahal nèka jhughân saka'dinto. Kadhâng rèng seppona aparèng onèng, "Toman ngajhi ghi?" "Pon èngghi, nèka ampon jilid 4," ternyata Fatihah ta' apal. Èngghi, dhâddhi kaulâ dhibi' nèka la ampon ngalamè nèng kadhi ka'dinto. Dhâddhi metode nèng Hasyim Asy'ari nèka sangat cocok èterapaghi neng è madrasah, èterapaghi neng pondok-pondok pesantren sè bâdâ neng Indonesia. Tapè sayang kadhâng lo' èangghuy. Sè èangghuy ghi' Ta'limul Muta'allim. Lo' ponapa? Ta'limul Muta'allim ta' ponapa. Cuma anèka nèka penting. Sesuai, karena nèka sè ngarang ulama Nusantara, ulama Indonesia, onèng dâ' kapasitassa santrè-santrè sè bâdâ neng Indonesia. Nah, nèka penting. Mangkana nèka penting èghâbây pelajaran akhlak neng è pondhuk-pondhuk neng Indonesia otabâ madrasah-madrasah sè bâdâ neng Indonesia, terutama pondhukka Jam'iyah Nahdlatul Ulama, pondhuk-pondhuk NU, madrasah-madrasah NU nèka penting. Fa illam yahtamil, fa illam yahtamil, maka lamun, fa illam yahtamil, maka lamun ta' mampu, ta' mampu. Fa illam yahtamil, maka lamun ta' mampu, al-halu, ponapa tèngka, at-ta'khira, dâ' ka ngahèrraghin, asyara, maka aparèng isyarah pasèra alim alaihi dâ' man bi kitabin kalabân tolèsan, sahlin sè ghâmpang, sè pangghâmpang, minal fanni, dâri pelajaran al-matlubi sè èsoprè. Lamon sakèrana ta' mampu, mon lakar ta' mampu santrè ghellâ', maka pada akhirnya keputusannya parèngèn pertanyaan otabâ tolèsan sè pangghâmpang. Berarti maksodda ètes neng kellas sè mabâ. Mon lakar na'-kana' nèka ghi' ta' mampu, èngghi tes neng sanawiyah kellas 1, otabâ ibtida kellas 4, otabâ kellas 6, saka'dinto. Dhâddhi akhèrra na'-kana' ka'dinto begitu maso' senneng, "Oh, ternyata pelajaranna ghâmpang." Kaulâ dhibi' nèka pernah kadhi ka'dinto, karena ca'èpon rèng towana, "Anèka la ampon Al-Qur'an nèka." Èpamaso' Al-Qur'an ongghu, ella. Kalabâghân ustad-ustadânna. Adhu, pas bâdâ gimana kana' nèka? Nèka ta' bisa Fatihah saos ta' bisa. La kadhung la Al-Qur'an, sè èpakalèyaghi jilid, na'-kana' ta' ghellem, mèlè ambu. Ampon rèpot. Kadhâng èajhârin saayat ta' ampos dengan saparo ayat, dâ' nèka. Akhèrra pagghun ta' bisa sukses. Akhèrra bi' sè jilid maso'an abhâreng bhâreng sè jilid 2, ècapo'. Ècapo' bi' sè jilid 2 ka'dinto. Lah, akhèrra kan sè nèser kan na'-kana'an jhughân. Berjalan di tempat. Dhâddhi malarat mon saka'dinto. Maka dâri ka'dinto, sè palèng nyaman napa? La osa pilih kasih dhâddhi kèyaè. Mon lakar ta' mampu, ya pamaso' kelas maba. Mon lakar mampu, pamaso' kelas tèngghi dâ' nèka. Nèka Kè Hasyim Asy'ari sampai sejauh itu memberikan pemahaman dâ' ka para kiai. Nèka tojjhuna napa? Empon, makè la èsalabâdhâ 1 juta ompamana, ka'dinto terro maso'a aliyah kelas 3, lè lekkas lulus ka'dinto kiai, wis salamin 1 juta. Èpamaso' ongghu aliyah. La sang la dâpa' ka ujian neng aliyah, ujian terakhir, lo' lulus, ngolang polè kelas. Sampè' 3 taon, pagghun ngolang ngetthok. Akhirnya kan pas nèser jhughân mon saka'dinto. Ta' ollè pelajaran dari awal. Maka dari ka'dinto, ampon la, la osa pilih kasih. Manabi ta' mampu, sabâ' neng kelas maba. Manabi mampu, sabâ' neng kelas atas ka'dinto. Tapi Larbâjâ, Semmangan, Sidogiri, Lantagan, dan Bulan ini kan bagus, mempunyai metode yang jelas. Jadi lo' anu, pokokna mon maso' ka kassa', ompamana lo' mampu, ya neng bâbâ. Mon mampu, ya neng attas sakalè. Fa in ra'a, fa in ra'a, maka lamon nèngalè pasèra alim dihnahu dâ' ka atèna man. Fa in ra'a, maka lamon nèngalè pasèra alim dihnahu dâ' ka atèna man, qabilan dâ' ka narèma. Qabilan dâ' ka narèma, wa fahmahu bân pamahamanna man jayyidan dâ' ka bhâghus. Fa in ra'a, maka lamon nèngalè pasèra alim dihnahu dâ' ka atèna man, qabilan dâ' narèma, wa fahmahu bân pamahamanna man jayyidan dâ' ka bhâghus, naqalahu, maka mèndhâ pasèra alim dâ' ka man, ila kitabin dâ' ka kètab, yaliqu sè patot ponapa kètab, bidihnihi kalabân kacerdasanna man. Nèka. Ya Allah, Kè Hasyim Asy'ari nèka luar biasa. Dhâddhi manabi ghuru otabâ rèng alim ka'dinto la ngaonèngè, la ngoladhi dâ' ka atèna, dâ' ka cerdassa santrè ghellâ' la narèma, lakar la betul-betul cerdas, bân pamahamanna lakar la bhâghus, maka iyâ pindhâ dâ' ka pelajaran sè patot, pindhâ dâ' ka kètab sè patot dâ' ka cerdassa na'-kana' ghellâ', dâ' ka orèng ghellâ'. Nah, nèka. Dhâddhi, mon la kala cerdas, empon. Makè la omorra ghi' ngodâ, tapè cerdas. Lo' ponapa? Sabâ' neng kellas sè tèngghiyân. Wa illa tarakahu. Bân lamon ta' onèng, ya tarakahu. Maka nèngghâl pasèra alim dâ' ka man. Ya mon ta' mampu, ya empon. Sabâ' neng mabâ, dâ' nèka. Wa illa. Wa illa, mon lamon ta' onèng, tarakahu, maka nèngghâl. Nèka lanjhâng. Wa dzalika, bân dhinèng ka'dissa-ka'dissa fa in ra'a. Wallahu a'lam bissawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.